Mejuah-juah serayan-serayan Tuhan GBKP sekelasi Sekolah Langkat. Ope denga kita nengkehken kerna bahan sermonta, bahan sermon guna Pekan Doa GBKP tahun 2021, i bas wari ntah pe berngi si peduaken enda, e makana mari lebe sipindo kepentaren dingen gegeh i bas Dibata nari, segelah ngasup kita nuriken ntah pe ncecarken Kata Dibata e nandangi ngawan perpulungenta i bas kebaktin Pekan Doa GBKP tahun 2021, i bas wari ntah pe berngi si peduaken. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa si perkeleng, si tandai kami erkelang-kelangen Yesus Kristus Juru Selamat kami. Ngataken bujur kami man bandu, o Bapa, erkiteken enggo iberekenndu kesempaten man kami guna cakap-cakap kerna katandu, bage pe guna ngukuri kerna katandu e. Segelah banci iembarken kami nandangi ngawan perpulungen kami i bas kebaktin Pekan Doa GBKP tahun 2021, i bas wari ntah pe berngi si peduaken. Berekenndu kepentaren man kami, urasindu pusuh ras perukuren kami, segelah la mbiar-mbiaren kami, Tuhan, nuriken kebenaren katandu e nandangi ngawani perpulungen kami. Kam Tuhan si njagai biber kami, Kam Tuhan si masu-masu kata si kentisik nari darat i bas babah kami, segelah katandu e Tuhan banci mpegegehi kiniteken ngawani perpulungen kami, bage pe kata si kentisik nari ibegiken kami pe e banci mpertebal keyakinen kami bahwa Kam Yesus Kristus Juru Selamat kami tetap engkelengi kami, seh kami kari idilondu Tuhan. Enda me Tuhan pengendesen kami. Jagaindu kami Tuhan, berekenndu kami penampat. Erkelang-kelangen Yesus Kristus Juru Selamat kami, i jenda kami ertoto dingen erpengendes. Amin. Serayan-serayan Tuhan GBKP sekelasi Sekolah Langkat, Kata ni Dibata si jadi palas i bas kita mereken renungen nandangi ngawani perpulungenta i bas kebaktin Pekan Doa GBKP tahun 2021, i bas wari ntah pe berngi si peduaken, palasna e me ibuat i bas Efesus 6 ayat 18 seh ku ayat 20. Efesus 6 ayat 18 seh ku ayat 20, bagenda me katana, iogiken kami man banta kerina. Bahanlah si e kerina alu ertoto, mindo penampat man Dibata. Ertotolah i bas bukuna alu kuasa kesah. Erkiteken si e erjaga-jaga dingen tutuslah kam i bas ertoto. Ertotolah rusur guna kerina anak-anak Dibata. Janah ertoto pe man gunangku, gelah ibereken Dibata man bangku kata-kata si payo adi aku ngerana, dingen gelah pang aku ngerana dingen petangkas rahasia Berita Si Meriah e. Sebab guna Berita Si Meriah e maka aku jadi utusen Dibata, janah ipenjaraken pe. Ertotolah kerna aku, gelah pang aku ngerana kerna Berita Si Meriah e, bagi arusna aku ngerana. Perpulungen si nikelengi Tuhan, serayan-serayan Tuhan si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, tema si seh man banta, guna si renungken bage pe guna si bagiken man ngawani perpulungenta i bas kebaktin Pekan Doa berngi si ntah pe wari si peduaken enda, e me erjaga-jaga dingen tutus ertoto. Erjaga-jaga dingen tutus ertoto. Serayan-serayan Tuhan, surat Paulus man perpulungen Efesus i bas bindu 6 enda, enda nuriken kerna pergegeh si atena ibereken Paulus nandangi perpulungen Efesus kerna uga kin i bas erberita si meriah e. Paulus enggo mereken penampat ntah pe mereken kiat-kiat ntah pe pedah-pedah man ngawani perpulungen i Efesus segelah erjaga-jaga i bas ia erkiniteken e. Sebab kai? Sebab si man hadapen ngawani perpulungen e lanai kuasa ntah pe pemerentah ras penguasa si teridah, tapi si man hadapen ngawani perpulungen e, e me kerna kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, kuasa doni si gelap enda ras kesah si jahat i bas ingan si meganjang. Tentuna adi ikataken si man hadapen e kuasa-kuasa si la teridah, e sangat iperluken kal senjata-senjata rohani guna naluken kerna kuasa-kuasa gelap, kuasa-kuasa si la teridah e. Adi kita ngelawan pemerintah ntah pe imbangta si banci siidah alu matanta jine, tentuna melala si banci sipake persiapen-persiapenta, melala banci sipake senjatanta guna naluken ia. Tapi si man hadapen perpulungen i Efesus e, e me kerna kuasa-kuasa si gelap, kuasa-kuasa si iblis, kuasa-kuasa si jahat, si atena ncedaken kiniteken ngawani perpulungen e. E makana Paulus mperlengkapi perpulungen i Efesus alu senjata-senjata si nianggap banci naluken kerna kuasa-kuasa si gelap e, kuasa-kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah e. E makana ikataken Paulus bahwa kerina ngawani perpulungen e harus megegeh i bas persadanna ras Tuhan dingen erkiteken kuasaNa si mbelin. Salah sada cara guna naluken kerna kuasa si gelap e, guna naluken kuasa si la teridah e, harus megegeh kinirsadan perpulungen ras Tuhan Dibata. Sebab adi pengawani perpulungen e hanya mengandalkan gegehna saja, e sia-sia. La ngasup perpulungen e. E makana Paulus ipindoken Paulus, "Megegehlah kam i bas erkiteken persadanndu ras Tuhan." Erkiteken perpulungen e enggo ersada ras Tuhan, hubungenna ras Tuhan Dibata begitu erat, begitu kuat. E makana e ianggap Paulus merupakan sebuah modal yang sangat besar guna naluken kuasa-kuasa pemerentah, kuasa-kuasa si jahat, si la teridah e. E makana i jenda pe ikataken makana Paulus pe nuriken man kerina ngawani perpulungen i Efesus sebagai tujun i bas suratna enda, e me, ya, harus ngasup perpulungen Efesus e ngelawan serangan-serangan musuh e, janah seh kenca erperang kedungenna tetap denga perpulungen e tedis alu megegeh. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, e makana i jenda Paulus mperlengkapi perpulungen i Efesus alu mereken senjata-senjata rohani guna naluken kuasa-kuasa si gelap e. Si pertama e me ikatakenna, "Pakelah ketuhu-tuhun jadi bentingndu. Pakekenlah kinibujuren jadi baju besi guna erperang, guna melakukan peperangan rohani. Pakekenlah keriahen ukurndu guna meritaken Berita Si Meriah, kerna kemalemen ate jadi sepatundu." Jadi kataken Paulus ka, "Bahanlah kiniteken e jadi ampang-ampangndu katawari pe. Alu e banci inipentindu kerina anak panah si gara si panahken si jahat." Ncege ikatakenna ka, "Alokenlah keterkelinen jadi topi waja man bandu, janah Kata Dibata jadi pedang si ibereken Kesah Dibata man bandu." Enda me perlengkapan-perlengkapan rohani si harus ipakeken ngewani perpulungen i bas usahana merangi kerna kuasa-kuasa si gelap e. Sebab kai? I bas erkiniteken berarti kita harus tetap ukurta. Adi erkiniteken berarti kita harus erkomitmen. Erkomitmen kita guna ngelawan akal si iblis e. Adi enggo sikataken kita erkiniteken man Tuhan, berarti kita enggo njadiken diri kita jadi alat Tuhan guna naluken kerina kuasa-kuasa si gelap, kuasa-kuasa si jahat, si atena merongrong, si atena menghambat pasu-pasu Dibata si seh man banta bage pe man keluarganta. Ikataken i jenda, pakekenlah ketuhu-tuhun jadi bentingndu, pakekenlah kinibujuren jadi baju besi guna erperang, janah pakekenlah keriahen ukurndu, meritaken Berita Si Meriah kerna kemalemen ate. Bage pe, pakekenlah kemalemen ate e jadi sepatundu. Bahanlah kinitekenndu jadi ampang-ampangndu katawari pe. Janah pe ikataken i jenda, alokenlah keterkelinen jadi topi waja man bandu, janah Kata Dibata jadi pedang si ibereken Kesah Dibata man bandu. Enda luar biasa perpulungen si nikelengi Tuhan. Enda me perlengkapan-perlengkapan rohani si harus ipakeken ngewani perpulungen, khususna ngewani perpulungen i Efesus, segelah erpangna ia, segelah megegeh ia guna menghadapi akal licik si iblis. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, tujun Paulus nulisken kerna surat enda man perpulungen Efesus, segelah perpulungen Efesus bertambah megegeh kinirsadaanna. Bage pe ertambah kompak, ertambah terikat ia kinirsadanna ras Tuhan. Dengan kata lain, perpulungen Efesus i bas ia menghadapi kerina gejolak si terjadi i bas kegeluhenna, guna menghadapi permasalahan si terjadi i bas kegeluhenna. I je isingetken Paulus, hati-hati. Iblis, kuasa gelap si la teridah e, mekatep njadiken, ya, njadiken perbebenta e jadi senjata guna man banta, guna melawan Allah. Iblis ipakekenna erta-ertanta, ipakekenna kinibeluhenta, ipakekenna kepentaren si lit i bas kita guna ngelawan Dibata. E makana harus erjaga-jaga, nina Paulus i jenda. Kata kuncina, erjaga-jaga dingen tutuslah kam ertoto. Sebab kai? Toto e merupakan kekuatan spiritual. Toto e merupakan kekuatan spiritual si memang si la teridah, tapi banci igejapken nanamna. Oke. Banci igejapken dampakna. Adi kita rusur, tutus kita ertoto. Labo hanya notoken dirinta saja, labo hanya notoken ngawan ni perpulungenta, tapi pe harus notoken kerna serayan-serayan Tuhan, bage pe notoken anak-anak Dibata si i bas paksa enda sedang berjuang guna mberitaken Berita Si Meriah ku belang-belang doni enda. Nah, jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas ayat 18 pe ikataken ndai, kai nina ikataken i jenda? Bahanlah si e kerina alu ertoto, mindo penampat man Dibata. Ertotolah i bas bukuna alu kuasa kesah. Jadi, kerina perlengkapan rohani e, bagi keterkelinen, ketuhu-tuhun, kiniteken, bage pe keriahen ukur, kemalemen ate, jadi perlengkapan perangta guna naluken kuasa si Iblis e harus imateraiken alu toto. Ya. Bahanlah e kerina alu ertoto. Sebab kai? Ertoto e labo hanya terjeng mindo saja, ertoto e pe harus ibarengi dengan pengharapan. Ertotolah i bas bukuna, erkiteken si e erjaga-jaga dingen tutuslah kam i bas ertoto. Ertotolah rusur guna kerina anak-anak Dibata. Jadi Paulus menekankan kita tidak hanya mendoakan diri kita saja, tapi kita pe bertanggung jawab guna notoken kerina anak-anak Dibata i belang-belang doni enda, si paksana ia bergumul kerna kesehatenna, si paksana ia bergumul kerna keluargana, bage pe si paksana ia bergumul guna meritaken Berita Si Meriah. Bage pe, la lupa kita notoken kekelengenta si paksana enda, mungkin lit kekelengenta si ikuasai kesah-kesah si gelap, kuasa-kuasa pemerintahan si la teridah e, kuasa-kuasa si jahat e. Kita bertanggung jawab guna notoken kekelengenta enda. E makana toto ikataken nafas orang beriman. Toto ikataken kekuatan yang tidak terlihat, tapi mampu menghancurkan tembok-tembok pemisah. Oke. Toto merupakan menu, ya, makanan rohani yang sangat menyehatkan guna, ya, mpepalem kalak si sakit i bas si sakit kinitekenna. Bage pe perpulungen si nikelengi Tuhan, i jenda pe Paulus mindoken, ya, tolonglah man kam perpulungen Efesus, ertoto pe kam man gunangku. Ya. Ipindoken Paulus, segelah itotoken perpulungen Efesus enda Paulus i bas usahana guna nuriken Berita Si Meriah e. Ikataken i je, "Ertotolah kam man gunangku, gelah ibereken Dibata man bangku kata-kata si payo adi aku ngerana. Dingen gelah pang aku ngerana dingen petangkas rahasia Berita Si Meriah e." Ini luar biasa. Ipindoken Paulus segelah perpulungen i Efesus notoken Paulus segelah Paulus pang ia ngerana si payo. Pang Paulus ngerana kerna kebenaren kata ni Dibata. Dingen pang Paulus ngerana dingen petangkas rahasia Berita Si Meriah e. Jadi, labo ipindokenna Paulus, ipindoken Paulus segelah perpulungen Efesus e notoken Paulus segelah Paulus beluh bersilat lidah. Nuriken kerna hal-hal si menyenangkan kuping pendengarnya. Lang. I jenda Paulus mindoken segelah perpulungen Efesus, "Totoken min aku, o perpulungen Efesus, segelah aku ngasup nuriken kata si payo. Segelah ibereken Dibata man bangku kata-kata si payo adi aku ngerana. Dingen gelah pang aku ngerana dingen petangkas rahasia Berita Si Meriah e." tolong totoken aku." Bas konteks enda, Paulus ia sangana tading i bas ingan si ndauh, ndauh i bas perpulungen Efesus nari. E makana Paulus iberekenna surat pengelayasi man perpulungen Efesus, segelah perpulungen Efesus itotokenna Paulus. Segelah Paulus ia la ia erleja-leja guna nuriken kebenaren, ingatndu, kebenaren Kata ni Dibata. E makana ikataken pe i bas ayat 20, sebab kai, kai nge latar belakangna makana Paulus nggit jadi utusen Dibata. Latar belakangna Paulus nggit jadi utusen Dibata erkiteken guna Berita Si Meriah, e makana Paulus jadi utusen Dibata. Labo hanya terjeng jadi utusen Dibata, erkiteken mberitaken Berita Si Meriah, Paulus rela ipenjaraken kerna kebenaran Kata ni Dibata. Berarti i jenda posisi Paulus tidak berada dalam zona nyaman, perpulungen si nikelengi Tuhan. Paulus i jenda tidak berada dalam zona ipuji-pujiken kalak. Malah kai? Serayan-serayan Tuhan si nikelengi Tuhan. I jenda Paulus nuriken bahwa dinamika perjalanan kehidupan Paulus i bas ia mberitaken Berita Si Meriah e, kepeken ia pe harus ngenanami konsekuensina i bas ia mberitaken kebenaran Kata Dibata. Kai e? Itulak, ipenjaraken. Tapi i jenda Paulus la ndabuh ukurna. Ipindokenna man perpulungen Efesus, "Tolong totoken aku perpulungen Efesus," segelah kai? Segelah ibereken Dibata kata-kata si payo i bas biberku e, segelah ngasup aku nuriken kerna kebenaran Kata Dibata nandangi kalak i sekelewetku. E makana ipindoken Paulus, "Ertotolah kerna aku, gelah pang aku ngerana kerna Berita Si Meriah e bagi arusna aku ngerana." Jadi Paulus, i bas ia mberitaken Berita Si Meriah e, labo guna menyenangkan telinga pendengarnya. Tapi Paulus ia nuriken Berita Si Meriah e guna menyenangkan hati Tuhan. Adi kita mberitaken Berita Si Meriah e hanya untuk menyenangkan telinga para pendengar, tentuna kita ndatken kekecewaan. Tapi adi kita mberitaken Berita Si Meriah e erkiteken kita enggo ndatken gegeh, enggo ndatken pemere i bas Dibata nari, erkiteken kita, rutang kita beritaken Berita Si Meriah e man kalak si deban. E makana sipindoken bagi Paulus enda ndai, "Tolong totoken aku, segelah kai, segelah pang aku ngerana kerna Berita Si Meriah e bagi arusna aku ngerana." Perpulungen si nikelengi Tuhan, e makana ipindoken i bas bahan temanta i bas pekan doa GBKP i bas wari tah pe berngi si peduaken enda, erjaga-jaga dingen tutus ertoto. Erjaga-jaga, waspada nandangi godaan-godaan kuasa-kuasa si la teridah e, perpulungen si nikelengi Tuhan. Kuasa-kuasa si tidak kasat mata. Tapi kita percaya kuasa si gelap e ada. Amin pe kuasa-kuasa si gelap e lit i bas doni enda. Tapi ola kita mbiar. Tapi kita harus erjaga-jaga, sipakeken senjata iman bagi si ituriken Paulus man perpulungen Efesus ndai. Guna kai? Guna naluken pengaruh kuasa si gelap e. Adi erkiniteken kita, berarti kita enggo erkomitmen, "Seh aku idilondu Tuhan, tetap aku milih Kam jadi Juru Selamatku. Amin pe aku nggeluh i bas kiniseraan, tapi tek aku, seh kari aku idilondu Tuhan, aku imenangkenndu." Jadi Paulus pe mberitaken Berita Si Meriah labo untuk menyenangkan telinga pendengarnya, tapi untuk memenangkan para pendengarnya untuk Kristus. Beda menyenangkan, beda memenangkan. Ya. Adi menyenangkan hanya menyenangkan telinga pendengarnya, kata-kata Dibata e hanya masuk kuping kiri, keluar kuping kanan. Tapi untuk memenangkan berarti diperlukan suatu usaha. Ya, usaha yang sangat keras guna memenangkan hati para pendengar firman Tuhan, memenangkan guna Kristus, labo guna dirinta, tapi guna Kristus. E makana Paulus pe ikataken i jenda, "Ertotolah, totokenlah, totokenlah, ertotolah." Lalap ulih-ulih kata ertotolah, totokenlah. Pakelah kerina, bahanlah kerina enda alu ertoto. Mindolah penampat man Dibata alu ertoto, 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 ertoto. Sebab kai? Ertoto e, e me kekuatan spiritual. Kekuatan spiritual si la teridah, tapi tuhu-tuhu megegeh hasilna. Tapi tuhu-tuhu toto e sebagai jembatan penghubung antara kita ras Tuhan Dibata. Ya, melalui kuasa Kesah Si Badia, segelah pang kita nuriken kerna kebenaran Kata Dibata. Waspadalah nandangi kuasa-kuasa si gelap, serayan-serayan Tuhan bage pe perpulungen senikelengi Tuhan. Janah pindolah man Dibata gegeh, segelah kita pe banci kita, erpangna kita nuriken kerna Kata ni Dibata. Kuakap la perlu kita kitik ukurta, adi sipindoken ngoni perpulungen e notoken kita serayan Tuhan. La perlu, la perlu kitik ukurta. Malah e siharapken. Harus pang kita ngatakensa man ngoni perpulungenta, "O perpulungen, totokenlah kami serayan-serayanndu, segelah kami ngasup erpangna kami nuriken kerna Kata Dibata, ngasup kami memenangken kam perpulungen guna kemuliaan Kristus." E maka man banta kerna serayan Tuhan, sipindo man ngoni perpulungenta, tolong totoken kami perpulungen, segelah megegeh kami guna meritaken Berita Si Meriah e. Totoken kami perpulungen segelah kai, segelah kami pe waspada, erjaga-jaga kami, segelah ola kuasa-kuasa si gelap e, si la teridah e, mbabai kami, erbahan kami juru, erbahan kami erdohna i bas Dibata nari. Terpujilah gelar Tuhan, Dibata si masu-masu katana enda. Amin. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu, o Tuhan, erkiteken enggo ipersingetindu kami. Segelah kami pe ngasup notoken ngoni perpulungenndu, Tuhan. Bage pe, mindo kami man bandu, Tuhan, layasindu ngoni perpulungenndu, segelah ngoni perpulungenndu pe tetap ia la erja-leja guna notoken kami serayan-serayanndu. Bagi Paulus, alu meteruk ukur ipindokenna man perpulungen Efesus guna notoken ia, segelah erpangna Paulus ngerana i bas gelar Tuhan Yesus guna memenangkan banyak jiwa. E makana Tuhan, pepanken rusur kataNdu Tuhan ku bas pusuh kami serayan-serayanndu enda, segelah erngasupna kami nggeluh sue bagi si nisuraken Tuhan, bage pe erngasupna kami memenangkan ngawani perpulungen kami guna kemuliaan Tuhan, bage pe erngasupna kami naluken kuasa-kuasa penguasa si la teridah e, Tuhan, segelah tuhu-tuhu kami pe banci ikataken anak-anakNdu. Terpujilah gelarNdu serasa lalap, o Bapa, i bas pemberitaan kataNdu e. Kuasa Kesah Si Badia si nemani kami, kuasa Kesah Si Badia si mpegegehi kami. Enda me Tuhan toto dingen pengendesen kami. Iendesken kami ku Kam, erkelang-kelangken Yesus Kristus, ulu kegeluhen kami. Amin.